Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báiyain, beci dhoóñr ar zoruri hóbor báiyain. Irane Israilor uore hamla goijjé. Bilkúl sóiyi, onora ziyán fúinno. Irane Israilor uore hamla goijjé. Kiyólla hamla goijjé Irane? Ar Israile juab diyé né, Amerikaye ki hoiyé? Irane ki wajár zoriya hamla goijjé dé? Tó iín bekkúnoré detail loi aññí onora video mazé hoiyúm. Ar muúntu ki óibo fán lager, iínor babote onora hoiyúm. Tó hás gorí onora report ziyán dekór, yíanor mazé hoódde 10wá foijjonto mizail loiyóre Irane 10wá mizail launch goijjé. Tó mizail iín Israile intercept goijjé, en hoiyóre IDF elan goijjé. Hotá buijjón, Israilor IDF elan goijjé dé. Tó aññí onoráre eçé hamla foijjé, uñcí noró, tó aññí honó sóbut dinor maijjé onoráre kelan hoilé hamla goijjé dé beci deri nor, honókkan sis kúli aicé muúntu nuaiyé. Kintu Israile elan goijjé dé hondilla hoilé 10wá foijjonto mizail loiyóre Irane hamla goijjé, 10wá añára uñcí félai en hoiyóre Israilor IDF hoiyé. Tó báiyain, hás gorí hamlar babote aññí onoráre aró detail loi boyan goijjum, kintu hamla kiyólla goijjé yían sóiya goittó. Onorá report ziyán aiccé yían sóiya, ar yíanor mazé dúañda házar de yían só. Endilla Israile, Israilore mana gorí baade yó, Irane hoi baade, Irane hoiyé dé Hizbullar uore target gorí hás gorí Lebanonor mazé hamla no goris mana goijjé, kintu Israile báiyain giyé dé rati ibár mazé Hizbullar uore target gorí beca beci dhoóñr hamla goijjé, direct Hizbullar headquarter uore hamla goijjé. Toi báiggo bála, honnán báiggo en hoilé Hizbullar group or headquarter zibá asé, yíanor mazé age lóti háli accíl, háli tákanor zoriya Hizbullar group or honó manúic mara no za, kintu report mutabek háñt zon foijjonto manúic mara giyé en hoiyóre dawa goijjé. Háñt zon Hizbullar group or headquarter mazé hamla goijjé dé, beca beci dhoóñr hamla goijjé. Hamla gorónor duara ó Irane elan goijjíl dé, Hizbullar group or target gorí hás gorí Lebanonor uore zodi endilla dhoóñr dhoóñr hamla goródde óile añára hámaka juab diyum en hoiyóre Irane ziyán wada goijjíl. Hizbullar group or uore hás gorí Lebanonor uore zodi Israile dhoóñr dhoóñr hamla goródde óile añára yó Israilore juab diyum en tuloti en hoiyóre ziyán promise goijjíl, ziyán wada goijjíl dé asé Irane, toi Irane yó yíanoré fura goríbolla buli kiyólla Irane barbar hoódde ceasefire or mazé Lebanon goillá asé, ceasefire or mazé Lebanon goillá asé, Lebanonor hamla no goijjó, Lebanonor hamla no goijjó, mana goitté goitté aherkar Irane hoddin age Lebanonor uore dhoóñr dhoóñr hamla goródde óile añára Israilor uore hamla goijjum. En hoiyóre ziyán Iranor torfóttu hoiyé dé hotá ziyán asé, yían mutabek zettót mazé Lebanonor uore hamla goijjé Israile amnai goríyore, ettót mazé Irane yó direct Israilor uore hamla goijjé. Onora buzí félai faijjó hamla kiyólla goijjé dé yían. Tó báiyain, hás gorí Israile sirif mizail hoiyóre, oicco hoiyóre hoilé, kintu onora sóiya sóbir mazé illa drone loiyóre hamla goríbar agottú drone or mazé Hizbullar group or tazzik lagai dé IDF, illa report onora sóiya, buijjó né, report no, yían onora sóbi video ttu aññí screenshot loi dé. Illa drone zadde nai dekí dile buzá zadde Irane sirif mizail loi hamla goijjé dé no, drone loiyóre hamla goijjé. Kiyór juab mazé Hizbullar group or uore hás gorí Lebanonor uore Israile zin dhoóñr hamla goijjé headquarter or uore, íbar juab mazé Irane mizail loiyóre hamla goijjé dé yían Israilor elanor doriya buzá giyé. Ar Irane nize, nize baade drone or uore Hizbullar group or tazzik lagadde, tazzik lagai baade Israilor ikká ki dedde drone solai dedde, endilla yían loiyóre buzá giyé dé drone loiyóre hamla goijjé, mane drone edde mizail duníki milaiyóre Irane Israilor uore hamla goijjé dé yían buzá giyé. Kintu oicco dé yían hoóñtte buzíyum en hoilé, muúntu zettót mazé oicco dé video bidde ar ki ókkol ailé, sóbut ókkol ailé toi buzíyum dé. Aññí onoráre ek házar ki hoór beci sóore aññí onoráre hóbor yían dit, onorá lok fodde, buijjó né? Kintu aññí sóore lok fai aicó hamla goijjé dé beci deri noór. Tolla buli raitor 12ta don, mani raitor 3ta, yáto 4ta baze eriyar thaim loi hamla goijjé. Zeéñtte niki Lebanonor headquarter or hamla goijjé, goijjé mottor endilla Irane Amerikar loi zibá hotá hoó asé dé, íba asté asté bon gorí félaiye. Report or mazé hoódde, mane asté asté bon gorí félaibo hoi dhomki diyé, kintu óite fare ettólla bon gorí félaiye. Hamla goijjíl dé, elan goijjíl dé. Kintu Lebanonor uore target gorí zibá hamla goijjíl, íba raitor 11tar age hamla goijjé, 10ta, 11ta, 12tar bútore hamla goijjé dé headquarter or uore Hizbullah group or. Irane juab diyé dé 4ta otóba endilla ki óibo, 3ta. Ettór mazé juab diyé. Kintu zeéñtte hamla goijjé, hamla gorí baade Irane dhomki diyé, zibá hotá hoóir añára hotá íba ki gorí fari, añára bondó gorí félaiyum. Kiyólla hoilé Lebanonor uore dhoóñr dhoóñr hamla gorí diyé, endilla hoiyóre Iranor torfóttu dhomki diyé. Hás gorí Iranor zibá ki asé, Galibaf asé, onora sóbir mazé dekóra, yían Al Jazeera report, íba nize baade tweet gorí hoiyé dé hondilla hoilé, endilla Amerikaye zin Lebanonor uore hamla gorer ar bolok lagadde asé, ín loiyóre buzá zadde hondilla hoilé cánti bilkúl no sár Amerika Israile, hás gorí Amerika de Israile zibá ki asé, mair asé, mairore buzé de, cántire no siné tará. Hotá hoiyóre honó ekkán solution nela de, ítara yíanoré no siné, ítara étalla yían no goré, étalla ítara fiçaré siné de, fiçaré uzu de Amerikar de Israel engori, íbattú íbattú hoiyé. Buijjó né bái? Ín yá, ín óilde hamla goríbar age hoilde hotá yá, onora zin hoirin, yá bade ki goijjé? Hamla goijjé. Tó bái, házir Irane juab dibar agottún endilla Irane beca beci dhoóñr emergency meeting goijjé. Zemon Hezbollah gurubor headquarter or hamla goijjé, Irane emergency beca beci dhoóñr hamla goijjé. Óito fare illa ziba ki goijjé de asé, meeting goijjé de asé, emergency beca beci dhoóñr meeting goijjé. Iyar mazé óito fare yián faisala goijjé de hamla gora. Kintu hamla goribar agottú ki goijjé de? Zate headquarter or hamla goijjé mottor Irane beci beci dhoóñr emergency giya gora ki goijjé? Endilla meeting gora cúru gorí dile, kiyólla Irane wada goijjé de, Lebanon ore dhoóñr hamla goijjé, aró hamla goijjé no hoiyóre. Tolla buli ore ítara emergency ki goijjé, endilla goijjé, meeting goijjé, dhoóñr dhoóñr zin giya ókkol asé, security advisor ókkol, mane dhoóñr dhoóñr neta ókkol zin asé, bekkúne mocuwara goijjé, emergency meeting goijjé, toratori yá bade hamla goijjé. Tobe en házir hamla ibar babote Amerikaye ki hoiyé, Irane ziba hamla goijjé ibar babote, ar Israele ki hoiyé, iyanor babote hoiyé. Tobe en házir añára ziba, ziyan report gorí, iyanor mazé Amerikar President Donald Trump torfóttu illa midiyare hoiyé de hondilla hoilé, mane sirif ekkán ki asé de, illa ekkán ziyan añí faisala goijjum, iyan zato mane faisala gorí felaiyum, etún mane Netanyahu ziba asé, tat ite illa ceasefire ziba goijjum de asé, iba accept gora bade ar hono rasta nai engori. Mane Donald Trump hoito sade sirif añí faisala goitte goijjum, sirif añí goijjum de faisala. Etún mazé ki goríbo de, Netanyahuttún deal ori, ziba Irane deal goijjum de asé, zinla goijjum goijjum, Netanyahuttú accept gora bade inkar goríbolla hono rasta de no, tobe sirif accept gora rasta tákibo, mane deal hámaká gorim, Israelottú hámaká manai foribo, engori hoiyé, abar Donald Trump torfóttu hoiyé de, bek hamla no goríbolla mana goijjé. Iranor uore back firing, Iranor uore tuáñra mane ki no goríba, hamla bilkul no goríba, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu mana goijjé. Ki bútore bútore mana goijjé naki mukor uore mana hoilla hoilla añára hoi no fari, kintu Israele hamla gorí fare, kintu añára yá ziyan report sai mainly Israelor report, Israele ki hoiyé Irane hamla goijjé de iba. Onore Amerikaye ki hoiyé yián buzi faijjó né, back hamla no goríbolla mana goijjé, iba aró domki diyé de añí zeñtté ki goijjum. Endilla ceasefire deal gorim Iran loire, Netanyahuttú sirif accept gora bade inkar goríbolla rasta de no táke, engori goijjum engori hoiyé. Tobe en házir Irane ziba hamla goijjé, ibar babote Israele ki hoiyé hoilé, asé Israel IDF ókkol torfóttu endilla IDF e statement jari goijjé, ziba Irane Israelor uore hamla goijjé ibar babote. Te házir ere mane hoódde Irane Israelor uore hamla gorí beci ekkán dhoóñr golti goijjé, mane hoódde Israele hoódde. Irane Israelor uore hamla gorí beci ekkán dhoóñr golti goijjé. Ar añára toiyari gorí Irane muúntu zodi hamla goré dóile, ínore ki goríbolla buli mane rukíbolla, ya goríbolla, ya zinla goijjé, zinla gorí añára toiyari gorí. Ítara torfóttu aró hoódde añára lagatar mazé ki gorí, Fafir ar Lebanonor ki gorí, zin hamla gorí de asé, ín aró mane ki goijjé, aró beci gorí goijjé engori hoiyé. Te aró hoiyé de mane añára bilkul no sai, illa mane ki gorok, illa ehón mane noiya ki ók, illa Lebanon loire mane Hezbollah group or hela, mane Hezbollah group loire mane dilla mili zuli táka ar Hezbollah group or hamlar gorer din añára Iran juab diya hoóde añára bilkul no sai engori, endilla ikka torfóttu hoiyé, endilla Israelor torfóttu hoiyé. Mane Israeleyo hamla wapes goríbar babote kessú no hoó, kintu dhoóñr ekkán golti goijjé engori hoiyé. Ar Donald Trump e mana goijjé de endilla report lok fagi. Te ei saippa sai na hoitto. Tobe en házir ekkán zoruri hóbor. Iraneyo ehón Strait of Hormuz ottu ze jaház zadde asé, ínottún 1.5 million ottu loti 2 million foijjonto US dollar tiya endilla ki gora, luwa cúru gorí di félaiye. Zeñtté Hezbollah group or hamla goijjé, headquarter or beca beci dhoóñr hamla goijjé, etún mazé Iraneyo ziba ki lodde asé, illa jaház ókkol te fees lodde asé, foila mazé mazé kinigori bon goijjil, zeñtté Iran loiyóre, Amerika loiyóre hotá soler. Te ehón Irane abar cúru gorí dile, 1.5 million ottu 2 million foijjonto lor engori hoiyé. Toi ziba thiañ dedde asé, thiañ iba, illa dollar thiañ mazé no lo, dollar thiañr to rate asé de. Buijjó né? Ei dun mane 1.5 million, 2 million thiañr hísab gorí gorí endilla, illa gold asé, cúna riba, cúna diya foribo, noile cryptocurrency hoiyóre uggwá currency asé, fura duniyar mazé sole. E noile cryptocurrency mazé diya foribo, ar noile cúna diya foribo, 2 million thiañr, 1.5 million thiañr mazé diya foribo. Toi jaház iyan ehón Iran nil todde, ehón Iran abar tula cúru goijjé, mun mane Iraneyo mamla aró beca beci kothin gorí féla diyan saf gorí dahá zar. Tobe en házir ekkán beci dhoóñr ar zoruri hóbor bái. Illa Donald Trump or torfóttu hoiyé de, illa mane Irane zodi deal ot laibólla razi no dóile, Irane zodi dhil goríbolla bóli razi no ódde óile étunor mazé Iranore añára komzur gorá cúru gorí di félaiyi. Iranore añára ki goijjum, Amerikaye mani lagatar mazé Iranore komzur gorá, Iranor military ki gorá, komzur gorá añára cúru gorí di félaiyum. Ar añára safety sáñte, ki hoiyé dé, safety sáñte Iranor ziín ki ókkol asé, uranium enrichment ókkol asé, uranium ókkol asé, iínore añára decór bútottu lari félaiyum. Añárar fous ókkole Iranore komzur gorá ar cúru gorí di félaiyum. Étun baade ziín añárar fous ókkol asé, iín zaiyóre Iranor bútottun uranium ziín asé, uranium ziín asé, iínore lari félaiyum. Mani añára gar guddhali goijjum yián Irane zodi dhil no goródde óile yián hon saidó. Hotá buzá ki né? Irane zodi dhil gorí zodi iínore zodi thík no goródde óile añára gar guddhali goríyore goijjum. Engori. Tobe ar hokkán dhoóñr dhoóñr report asé, beci zoruri report, onoráttu fúnonnan zoruri. Toi yá baade onorá hóbor ar no hoiyúm. Tobe hás gorí Pakistánor zibá internal minister asé, íba abar Teheranor mazé onorár hailla report óiye, etunot foóñsi giyói. Te foóñsi baade bái hás gorí Iranor foreign minister zibá asé, íbare dol óiye, ar íba giyé dé ki haze en hoilé, ódde Amerika loi Iran loi ki goríbolla bóli, mani dhil goríbar babute kessú hotáre compromise goríbolla bóli, ar ítar torfóttu hoiyé dé, zibá internal minister asé Pakistánor, añí aiccí dé Amerikar beca beci dhoóñr ki loiyóre, hotá loiyóre, beci zoruri hotá loi aiccí en gorí hoibá. Mani dhilor babute Amerikar torfóttu kessú proposal diyé dóibo Pakistánor átor mazé, to Pakistan ín loi Iranore buzaibólla aiccí dé, Iranore daháibolla aiccí dé. Mani Amerika endilla endilla tuáñra yíanor babute ki hoó? Ínor babute mani dhil zibá asé, íba mani goríyore hótom goríbar babute, zibá Pakistan internal minister asé, íba ehón hoçé Iranor mazé, Iranor foreign minister loi dol óibo, dol óigiyoi, endilla aró ziín ki ókkol asé, dol óibo, supreme leader loi dol óibo gorí íbar torfóttu elan goijjé, kintu supreme leader íbar loi dol óibo hoité yían impossible. Íba dol óibo hoi házar bar elan gorí faribó dé, internal minister íba, kintu supreme leader milibo hoiyé yían honóttu no fare bái. Añáttu bilkul biccác no lage. Tobe hás gorí ziín Iranor football team asé, íba ehón Mexico mazé foóñiccé goi. Te Mexico mazé kiyólla giyé agottún, tará to Amerikat zaito, zaibo dé kintu Amerikat to foila cúruttu itarar visa mani haçi di félail, am to kúli di félail, ene zetór mazé Amerikaye Iranor football team zun asé disturb goijjé, étunor mazé Irane yó deké dé hondilla hoilé añárar football team asé, íba loi Amerikaye disturb gorí fare, World Cup kélabar hotá hoiddé onorá. Toi Iranor football team asé, íbar ki goijjé, Mexico ye offer goijjé, Mexico ye hoódde Iranor football team zibá asé, íba añárar decót direct kélai faribó. World Cup ore añárar, mani Mexico mazé kéla solibó to World Cup. Mani Mexico ki gorí kélai faribó. Bol kélar babute añí bout kessú zani hoódde. Bana iín zani dé. Hás gorí ore toi ki goijjé, Mexico ye offer diyé, Mexico re zaiyóre ki goijjé, laimma onorá só land goijjé goi, kiyólla, giya kélaibolla bóli, World Cup kélaibolla bóli ore. Toi Iran torfóttu hoódde, mani ki goríbo, zedún team kéla foribó, ín bekkún Mexico t kélaibo. Iranor team e ahér, mani endilla ki gorá foredde óile, final kéla kéla foredde óile, uore kéla foredde, mani ahér kéla zibá asé, ahéri kéla, toi íba hoçé kélaibo dé, Amerikat kélaibo dé, en gorí Amerikar torfóttu, házir, sorry, Iranor torfóttu elan goijjé. Munnat Iranor team zibá asé, íba Mexico t kélaibo dé, Mexico t táki ore kélaibo dé. Amerikat no zaibo. Kintu Amerikaye abar hoiyé dé hondilla, Iranor team zibá asé, íba Amerikat aiyóre kélai faribó, ítaralla bóli honó hótara no óibo, honó beckom no óibo, dhora no foribó, en gorí Amerikar torfóttu hoiyé. Tobe ene uggwá international team íbare te kessú gorá en hoilé fura duniyar zedún team ókkol asé, ínoré effect foribó, fura duniyar dec ókkol ziín asé, ín Amerikar ar biccác no zaibo. Kiyólla hoilé, mesal aijja Iran loiyóre na Amerikar beckom óiye dé, yíanolla bóli Iranor team ore zodi Amerikaye honó kessú goré dile, ar din mesal tuáñrar Fransor team e dhoraibo. Frans zodi Amerikar loi kessú óile mottor ar din Fransor team zibá asé, íba Amerika zaite dhoraibo. Kiyólla, u Iranore goijjé dé yían muntu aizaibo dé. Ótolla bóli, ete dhangori honó ekkán decór honó uggwá team or player or hélaf zora borabor kessú gorá hoó dé yían bilkul ói no fare. Buijjó né? Hás zeén ók, Irane ki goijjé? Amerikaye hoibar agottú Irane ki goijjé? Mani Amerika zaibar team ore ijazot no de, Mexico ye offer goijjé, mottor Mexico mazé laimma goi, onorá ziyán ar zagara plane ottu lame dile Mexico mazé lame de. Tobe en házir report ziyán aiyé dé Middle East no, yían óilde Amerikar dháke ódde Venezuela loi Amerika loi zendilla dháke, endilla yían ódde Venezuela loi dháke ekkán Cuba hoi dec. Dec yíanor mazé decór military ziín asé, iíne public ókkolore hátiyar ókkol der. Cubar mazé military public ókkolor átot hátiyar ókkol der de, kiyólla der? En hoilé, yían beci zoruri hóbor, tolla onoráre hoóidde, Venezuelar uore zendilla hamla goijjé, endilla Cubar uore yó Amerikaye hamla goríbolla bóli uore Venezuelare zendilla sairó dhákottú gíri felaiyé, military loiyóre ek mac dui tin mac gíri felaiyé, endilla Cubar yó gíri felaiyé de bout deri ór. Hone Amerikaye Cuba hoó de ekkán bái cóñço dec. Kintu Venezuela ttu cóñço dec, kintu Amerikaye ehón gíri felaiyé. Toi Cubaye nizore nize mane de hondilla hoilé Cubar government e Amerikaye añárar uore hámaka hamla goríbo. Kiyólla hamla goríbo de hoilé, ek lombor ma Iran loi no fare de añárar guccá asé. Amerikattú. Dui lombor mazé Amerikattú ekkán adot asé de Venezuelar uore hamla gorí ekkán adot asé. Étolla buli nizor power deháibolla buli eilla Cubar uore hamla goríbo. De yián Cubar government ot faiyóre nizor decór public ókkolor hátiyar ókkol baçe, tuáñra mani Amerikar fous ókkol dekó, yátoba zene fare ene nizore nize save gorí rakíbolla buli hoi rakí. Toi Cuba hoóde yián ekkán komzur decór bútore mana za, Venezuelattú aró komzur decór bútore mana za, ar ek cóñço dec. Toi Amerikaye nizor power ore mazé foila Venezuelar uore hamla gorí nizore nize beci dhoóñr mone goijjé. Ar Iranor uore hamla gorí bazi giyói ar hárai no farer. Toi hárai no farer, ehón Cubar uore hamla gorí nizor power ore abar restore goríbolla buli, abar tulíbolla buli kucíc gorí fare. Tolla buli toi iín gorot Amerikaye Cubar help gorédde beci lamba cómoi foijjonto ór, kintu Cubaye ehón nizore nize mehsús gorédde hondilla Amerikaye hámaka hamla gorí fare. Foila tháisil de Amerikaye hamla no goríbo, en tháisil, kintu yián nizore nize mani loiyé de hámaka hamla goríbo. Toi yián ot fai félaiye Amerikar toiyari loiyóre, Cubaye ot fai félaiye, toi Cubaye nizor decór public ókkolor mani zeddúr fare eddúr defense, self defense goríbolla buli, nizore nize basaibólla buli hátiyar ókkol der. Te Amerika hondilla fura duniyai goddari goré só, goddari hoçé no haçé só, Iranot no haçé. Hári zanibó, aijjar hóbor loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment ma hoiba. Assalamu alaikum.